Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg Hmoob sawv daws, ntawm no kuv lub npe yog Dr. Alyssa Kab Yeeb Vaj. Hab kuv yog Dr. Paj Fuab Rhodes. Zoo siab nej sawv daws tuaj koom nrog wb qhov podcast hu ua Kindred Spaces rau lub sij hawm wb yuav hais lus Hmoob. Vim li cas wb yuav tsum hais lus Hmoob? Ib mas yog peb xaav kuas peb cov kwv tij neej tsa Hmoob coob tug tau los ntsug wb koom ua ke hab. Hab ob no yeej muaj ntau yaam kws wb xaav ntsug peb zej zog sib txuas lus txug. Qhov ntawd qhov tseem ceeb ib qho kuj yog hais tias wb twb kaw tau ob peb qho episode los hais lus Mis Kas ces cov neeg mloog wb kuj hais tias ua li cas wb ho tsis hais lus Hmoob. Yog wb hais lus Mis Kas xwb ces zoo nkaus li cov uas tsis paub lus Mis Kas lawv kuj ho tu ncua kev kawm los ntawm wb thiab, vim wb kuj yog ob tug ntxhais kawm tawm qib siab los pab cov tib neeg muaj kev nyuaj siab no ces wb thiaj xav tias ok, yog wb twb tuaj nyob ua ke vim wb yog phooj ywg wb twb tuaj kaw qhov hais lus Mis Kas lawm no ces wb kuj kaw ib qho hais lus Hmoob es qhov hais lus Hmoob no no ces yeej yog tshwj xeeb tham txog kev nyuaj siab, kom peb hais Hmoob paub txog kev nyuaj siab thiab paub pab lawv tus kheej thiab paub kov yeej lawv tej kev nyuaj siab xwb no ces qhov wb hais lus Hmoob no ces yeej yuav yog tshwj xeeb los hais txog qhov ntawd xwb. Yog peb Hmoob tsis muaj lus rau mental health no ces peb pheej muab tas kev nyuaj sab tej no tab sis yeej has rau dlaav no ces kev sib hum xeeb, kev noj qab nyob zoo ntawm sab kev xaav ntawm yus lub sab yom. Ces peb yuav has txug ntau yaam kev lug paab peb tug kheej kuas peb muaj kev hum xeeb ntsug lwm tug hab rau peb tug kheej. Ces vim hais tias qhov no yog thawj zaug wb kaw li no xwb no ces wb yuav hais cov lus ib nyuag dav zog thiab wb yuav hais zoo nkaus li cuag li pib tau hauv paus ces wb yuav hais cov lus uas ib nyuag dav zog rau nej kom nej thiaj li paub hais tias tom ntej no ne yog wb yuav hais wb cov lus no yuav hais tob npaum li cas no ces vim no yog thawj zaug ces wb yuav qhia me ntsis txog wb tus kheej yom, rau nej nej thiaj paub tias wb yog leej twg no ces Dr. Paj Fuab koj sim qhia me ntsis seb koj ho uas kawm tawm qib siab li cas thiab koj tej hauj lwm yog li cas. Yog tam sim no ces kuv twb ua hauj lwm tsua saab kev marriage and family therapy lossis tshwj xeeb tas lug paab khu lub cuab lub yig, khu tej txij nkawm kev sib tsaug zoo, tej yaam no lug txhawb kuas muaj kev sib to taub kev sib hum xeeb no mas ces kuv twb ua tej hauj lwm no tshaaj li kws 25 xyoo los. Ces qhov nuav yog ib qho kws kuv kawm tshwj xeeb yog lug saib marriage and family therapy. Ces kuv lug nyob huv ob lub nroog ntxaib nuav twb yuav los muaj 25 xyoos. Thaum kuv lug nuav thiab kuv lug kawm kuv dlai PhD lug qha rau qhov nuav. Ho kuv no ces kuv kuj kawm tag los pab rau tib neeg kom yeej lawv tej kev nyuaj siab. Ces lus Mis Kas no ces kuv yog ib tug licensed psychologist no ces yeej kawm tag kuv qhov doctor degree los pab cov tib neeg uas muaj kev nyuaj siab no ces kuv kuj tau los pem nroog ntxaib no thiab xyoo 1999 ces kuv twb pab peb haiv Hmoob tau li yuav luag 30 xyoo, tau 29 xyoo lawm thiab. Ces txoj hauj lwm uas pab tib neeg no ces thaum pib ces kuv yeej pab cov me nyuam yaus xwb, tab sis mas tom qab ces kuv kuj los tsim tsa kuv ib qhov chaw ua hauj lwm rau kuv tus kheej ces tom qab ntawd ces thiaj li ho uas muaj feem los ntsib cov niam cov txiv, los pab cov niam cov txiv thiab los pab lub khauj khuam ces ua tau 29 xyoo no ces yeej to taub hais tias peb haiv Hmoob kev nyuaj siab, kev noj qab nyob zoo nws nyob li cas rau li cas thiab tus uas kawm tau kev pab nws tus kheej kawm tau li cas, tus uas tseem tsis tau kawm txoj kev pab los peb yuav qhia li cas kom nws thiaj li ho pab tau nws tus kheej. Tsis tas ntawd xwb, tam sim no ces ntawm kuv tus kheej no ces peb kuj muaj ib lub hoob kas lossis ib lub hoo maum pab rau cov tib neeg muaj kev nyuaj siab ces peb muaj li xya leej uas kawm tawm qib siab li Doctor Paj Huab wb los pab cov tib neeg es ua tsaug nej kuj koom nrog peb thiab. Ces yog li ntawd no wb kuj tham ntxiv mus hais tias raws li koj pom peb haiv Hmoob na yom, tam sim no na thiab peb cov teeb meem hauv peb haiv Hmoob na, es koj xav hais tias nws puas yog qhov teeb meem peb txhawj xeeb txog thiab tsim nyog peb thiaj li tham cov lus wb yuav tham no, cov teeb meem koj pom yog dab tsi thiab? Thaum kuv ncu txug thaum kws kuv taab tom kawm kuv dlai bachelor xwb thaum kuv nyob college, es thaum lub sij hawm ntawd peb zej zog Hmoob peb yeej tsis tau hnov txug tas kev puag sab kev nyuaj sab tej yaam li ntawd lossis yuav khu mus sib khu li caag no ces tsis tau muaj tsis tau hnov txug lawm tes kuv, tab sis kuv nyam qhov ntawd tes kuv kawm qhov ntawd tes kuv muaj ib tug xib fwb qha rau kuv has tas kav tsij npaj tam sim no, rau qhov 10 lub xyoo tom ntej no tes mej le zej zog yeej yuav, tus ncua puab yeej yuav cheem tsum qhov kws koj taab tau kawm no es txhob maj has tas tam sim no tsis muaj tes koj tsis kawm yaam no no tes kuv ncu nquas ntsoov nwg lu lug ntawd rau qhov tseeb tag 10 xyoo tom qaab tes peb hnov has tas muaj kev kub ntxhuv es tej khub nam txiv sib chim lauj tes tua tug khub tes tua nwg tus kheej lauj los tua nwg cov me nyuam lauj no tes thaum ntawd lawv mam nrov yog has tas o, es peb dlaab kuv tsis tshwm sim huv peb zej zog lawm es muaj cov teeb meem kws zoo li kws peb tsis tau hnov dlua. Hab tsis yog ib ob tug xwb tab sis zoo li kws coob coob tug ca le pum ca le tshwm sim le na. Los tes nwg cov lug yeej muaj tseeb tag. Tshwj xeeb yog peb tuaj nyob mas ka teb ntev zog lawm, tes zoo li kws lub neej kws peb npaaj tas peb sib fuas es tsuas kuas yug nyob tau xwb no tes peb dlhau zog qhov ntawd lawm tes zoo li kws cov teeb meem kws yav taag lug peb muab nas rua huv xwb na, ca le rov qaab tshwm tuaj ntau ntau lawm. Qhov koj hais koj yeej tseem ceeb kawg nkaus li mas yeej yog ib qho uas kuv kuj pom hais tias tam sim no cas peb haiv Hmoob tus thaum niam txiv lawv muaj teeb meem hais lus tsis sib haum, kev kub ntxhov, nim no peb kwv tij peb cov uas coj noj coj ua hais los zoo nkaus li hais tsis muaj kuab tsis muaj zog, lawv kuj hais tsis tau li thaum peb tseem nyob lub teb chaws qub qab uas peb hwm cov coj noj coj ua lawv hais tias neb ob tug no na neb yuav tsum tau sib kho li no lossis tim koj li no tim koj li no. Thaum ub mas zoo nkaus li vim peb nyob koom zej koom zos peb nyob ua ke ces thiab peb thaum ntawd peb kuj nyob pem toj siab xwb no ces cov coj noj coj ua hais li cas los peb hwm lawv cov lus, peb yuav lawv cov lus, peb tsis tawm tsam lawv, peb tsis tauj xub lawv, ces lawv hais los rau qhov zoo, txawm lawv hais ib nyuag sab peb zog, hais siab peb zog los zoo nkaus li peb kuj khaws nkaus lawv cov lus. Txawm hais tias peb puas siab puas ntsws, peb nyuaj siab npaum li cas los zoo nkaus li peb muab txoj kev txoj cai lawv hais ntawd coj los tswj peb lub siab lub ntsws ces zoo nkaus li peb kuj lam ua li hais sib pus sib pus lossis lam nyob ua ke thiab. Tab sis nim no peb ua li koj hais txoj cai hloov lawm, peb kuj xav tau hais tias yog nws ua tsis haum kuv siab ces kuv ua tsis tau lawm thiab ces txoj cai Amelikas los lawv kuj pab tau peb no ces zoo nkaus li peb tsis tshua muaj qhov hwm cov uas coj noj coj ua thiab tej zaum cov coj noj coj ua los lawv kuj hais tsis yog thiab ces peb exercise critical thinking zog thiab no mas yom. Nim no ces peb kuj xav tau rau peb tus kheej thiab no ces vim peb Hmoob muaj qhov hais tias yus nyuaj nyuaj siab los txhob muab tham txog nyob tsam ces luag hais tias yus vwm yus xiam hlwb li cas ces lawv yuav muab yus rau txim, lawv yuav muab tshuaj yus noj thiab no ces tseem muaj qhov niag hem ntawd nrog thiab no ces zoo nkaus ob peb qho sib hloov nrog ces yus ntshai tsam luag hais tias yus vwm yus xiam hlwb ces yus txhob tham txog yus cov kev nyuaj siab. Tab sis mas tej cov uas coj noj coj ua los lawv hais los peb tsis yuav lawv cov lus lawm thiab vim hais tias peb tias lawv twb tsis paub dab tsi thiab no ces yus yim muab npog muab npog ces yus yim muab uv muab uv ces ib hnub ces tawg plej no ces zoo nkaus li thiaj li muaj qhov uas sib ntaus sib tua thiab thiaj li muaj cov khub niam txiv uas lawv ua tau tej yam uas tsis zoo es tseg me tub me nyuam nyob ntsuag no no ces qhov no mas kuv yeej hnov peb haiv Hmoob hais tias ib txhia mas tias o nws mus npau taws xwb os no tab sis mas koj thiab kuv wb paub hais tias yog npau taws xwb yeej ua tsis tau tej yam loj npaum li ntawd. Yeej yog hais tias muab uv thiab uv thiab uv, muab npog thiab npog thiab npog ces muaj ib hnub ces yus uv tsis taus ces thiaj li ua tej yam li ntawd thiab. Tus tib neeg uas nws tua tau nws tus txwj nkawm thiab tua tau nws tus kheej no ces yeej yog ib tug tib neeg uas nws yeej muaj txoj kev nyuaj siab loj tshaj li thiab nws kuj kawg kev, nws kuj txaj muag mus nrhiav kev pab, nws kuj nyob rau qhov tsaus ntuj nti, nws kuj tsis khuv xim nws txoj sia, nws tsis khuv xim nws tus txwj nkawm txoj sia thiaj li ua tau tej yam li no. Nws tsis yog ib qho teeb meem me me hais tias nws chim chim xwb, yeej yog ib qho teeb meem loj loj no ces wb ob tug kawm tawm no wb thiaj tias nim no peb Hmoob muaj tej teeb meem tshwm sim no nws kuj yog ib qho wb yuav tsum tau mob siab los pab li wb pab tau, tawm tswv yim li wb tawm tswv yim tau. Tus uas nws ho xav kawm no los cov lus wb hais ho nyob ntawd rau tus kawm, tus tsis xav kawm no los wb kuj tsis yuam thiab, tab sis mas yeej txhawb hais tias nws yeej yog qhov uas yuav pab tau txhua leej txhua tus. Ntawm kuv tus kheej mas qhov kuv pib mus kawm mas nws tsis yog li koj, koj mas zoo nkaus li koj kuj muaj hmoo muaj xib fwb lawv kuj ho hais cov lus tob tob li ntawd rau koj. Ntawm kuv tus kheej mas kuv yeej ib txwm nyiam twm tib neeg tus cwj pwm na yom, hais tias ua cas tus tib neeg no nws ho coj li no, ua cas tus tib neeg no nws nyiam qhov no, ua cas tus tib neeg no nws ho xaiv tus txwj nkawm no, ua cas nws ho hais cov lus zoo li no no ces vim kuv yeej muaj ntsis nyiam twm tib neeg tus cwj pwm no ces kuj yog ib lub sij hawm uas peb tseem nyuam qhuav tuaj teb chaws Amelikas ces peb niam peb txiv kuj tsis paub lus Amelikas, tab sis mas peb paub lus Amelikas thiab paub lus Hmoob no ces kuv tau mus txhais lus rau kuv niam muaj ib zaug ces kuv mus txhais lus rau kuv niam ces kuv niam hais tias nws mob mob nws lub hlwb no ces nws sib ntaus ntaus nws lub hlwb ces nws sib quaj quaj. Ces tab sis mas thaj maum lawv kuaj li cas los kuj tsis pom dab tsi li, nws lub hlwb los kuj tsis puas, tab sis mas kuv niam yeej hais tias mob kuv niam lub hlwb heev no ces thaum ntawd ces lawv kuj hais tias, yog li ntawd no koj niam muaj ib tug mob tsis yog mob rau lub cev ntaj ntsug, yog mob rau txoj kev xav lawm no ces kuv kuj tsis tau npaj siab tias kuv yuav mus kawm qib no thiab tab sis mas nws muaj qhov ntawd thiab ces thaum kuv mus kawm ntawv kiag qib siab ces kuv kawm no hais tias cov qhoob uas kawm txog tib neeg tus cwj pwm yog ib qho kuv nyiam tshaj plaws no ces thiaj li dhau los ua txoj hauj lwm no no ces yeej pom tau hais tias peb Hmoob vim peb yog haiv neeg tawg rog ces peb kuj muaj kev nyuaj siab ntau yam, tab sis mas peb kev noj qab haus huv, peb kev kho tej teeb meem no peb hais tias yog ntawm sab ntsuj plig thiab yog ntawm lub cev ntaj ntsug xwb. Peb kuj tsis hais tias yog los ntawm kev nyuaj siab, peb tsuas hais tias yog kev nyuaj siab ces ua siab ntev thiab uv, yog kev nyuaj siab ces mus lam hlwb, sorry, yog kev nyuaj siab ces mus ua teb es mus hais kwv txhiaj, tag nrho yam no yeej zoo kawg tab sis mas nim no peb pom tau hais tias cov teeb meem nws loj tshaj no lawm no ces yuav tsum tau nrhiav tswv yim ntxiv. Zoo kawg. Ntawm kuv tus kheej ces kuv yeej ib txwm nyam taub taub tuab neeg tas vim li cas ob tug nuav tsis sib tsaug zoo, vim li cas kuj tsis tshwm sim ob tug nuav tsuas muaj kev sib tsaug zoo, ua cas tej lub cuab lub yig, tej lub cuab lub yig txawj txawj has lus, txawj txawj sib fwm no ces kuv yeej ib txwm nyam nyam ua li koj has twm hab saib soj ntsuam saib vim li cas tej cov tuab neeg txawj sib hlub es tej cov ho tsuas tsis txawj yom. Hab thaum kuv yau yau lug los tuab neeg yeej pheej tuaj ntsug kuv tham txug puab cov teeb meem ntawm puab lub neej, rua puab cov, puab nam puab txiv los rua hluas nkauj hluas nraug los no ces zoo li kws kuv tsis paub los kuv twb yog ib tug kws paab puab dlaws puab cov teeb meem lawm na. Kuv yog tus kws thaum kuv mus kawm qib sab college mas kuv cov phooj ywg tuaj ntsib kuv thaum 1 moos 2 moos sawv ntxuv qha txug puab lub neej rua qhov kuv txaus sab tham txug tej yam ntawd, hab kuv xaav moog xaav lug tes kuv twb muaj tej yam kws kuv tas tej zag kuv to taub qhov nuav me ntsis lawm. Tab sis kuv tsis txav txiv sab has tas kuv yuav moog kawm qhov ntawd no. Kuv xaav, thaum kuv moog kawm ntawd kuv tas kuv xaav ua ib teg hauj lwm kws tau nyaj ntau ntau paab kuv nam hab kuv txiv puab, rua qhov ob tug khwv khwv heev le kuv xaav paab ob tug hab no. Tshwj xeeb yog ob tug paab kuv xwb, kuv twb paab tsis tau ob tug le, tab sis kuv muaj lub hom phaj le ntawd tes kuv xaav tes kuv yuav moog kawm ua ib tug lawyer lossis moog dlaws has plaub has ntug, tab sis kuv tsis nyam tej yam ntawd, tab sis kuv tas qhov ntawd txhaj le tau nyaj. Tes hab kuv xaav tas kuv yuav kawm lus Nyij Pooj es kuv moog siv tau paab Meskas ntsug Nyij Pooj kev sib tsaug zoo le ntawd no tes kuv kawm qhov ntawd mob hlwb heev, kuv yeej ua tsis tau, kuv tsis muaj peev xwm. Tes kuv txhaj le kawm ntau ntau yam no, kuv kawm txug qhov psychology, kws qha tas peb tuab neeg xaav le caag, vim le caag peb ua tej yam kws peb ua, peb kev xaav ub no no tes thaum kuv lug nrhav tau qhov ntawd, kuv nyam heev hab kuv yooj yim rua kuv to taub. Tes kuv txhaj le kawm qhov ntawd thaum kuv kawm college hab tes dhau hov tes kuv le mam moog kawm kuv qhov masters kws txhob txwm lug saib kev sib tsaug zoo ntawm tej khub nam txiv lossis lub cuab lub yig. Yog txhais tau tias Doctor Paj Fuab wb ob leeg yeej nyiam txoj hauj lwm no wb thiaj li ua tau tshaj 20 xyoo, twb yuav txog 30 xyoo vim hais tias wb lub siab los yeej kub lug los pab peb haiv Hmoob thiab qhov ob ces zoo nkaus li wb tus cwj pwm los yeej muaj ntsis nyiam mus rau qhab no ces txawm hais tias thaum wb mus kawm ntawd lawv yeej xav kom wb mus kawm ua doctor ua kws lij choj los zoo nkaus li wb kuj kawm tag doctor degree tab sis tsis yog cov doctor yuav mus kho tib neeg tej kab mob rau lub cev ntaj ntsug los wb ua yam wb nyiam ces zoo nkaus li wb twb ua tau yuav txog 30 xyoo los zoo nkaus li wb tseem nyiaj qee thiab wb tseem xav ua qee. Ces yog ib qho wb xav qhia rau nej kom nej thiaj paub tias wb yog leej twg es thaum nej hnov wb cov lus no nej thiaj paub tias lub hauv paus yog vim li cas wb thiaj li los txog rau hnub no thiaj li muaj hnub no rau wb tuaj tham ua ke yom. Puas tas koj hais ib los hais tias thaum koj mus kawm mas tus xib fwb yeej hais rau koj hais tias lwm hnub yuav muaj cov teeb meem no nws yuav tshwm sim hauv peb haiv Hmoob no. Kuv nco hais tias thaum kuv nyuam qhuav mus kawm xyoo ib rau kuv qhov doctor na, thaum ntawd muaj ib tug phooj ywg kuv paub nws kuj tau txo nws tus txheeb ze txoj sia vim nws hnov suab, vim nws, ces thaum ntawd ces kuv yeej xav kiag rau kuv tus kheej tias peb Hmoob mas peb xav hais tias nws raug dab. Yog hais tias nws hnov suab, cov suab hais rau nws hais tias, o, lawv yuav tuaj siab phem rau koj, lawv yuav ua li ub li no rau koj mas koj yuav tsum tau muab nws tua vim nws yog dab ntxwg nyoog lossis nws yog qhov phem li ub li no no. Peb Hmoob ces peb hais tias ntshe yog li ntawd ces peb yuav tsum tau ntiab dab yog peb ntseeg Vajtswv, lossis qhov ob ces peb yuav tsum tau ua neeb kho vim hais tias raug lawm no yom. Tab sis mas thaum ntawd kuv tab tom mus kawm tshiab tshiab ces kuv xav rau kuv tus kheej tias, u, yog hais tias peb Hmoob peb xav tias nws raug dab xwb no ces nws puas muaj ib tug mob rau ntawm kev nyuaj siab, nws puas muaj ib tug mob rau ntawm mental health los mental illness no no ces thaum ntawd ces kuv xav tias, u, tau kuv tsis hnov hais tias peb haiv Hmoob muaj mental health problems, muaj cov teeb meem rau mental health los ntshe peb tsis muaj cov teeb meem ntawd tiag tiag vov no. Tab sis mas nim no kuv mam kawm tau tias peb yeej muaj cov teeb meem tab sis mas peb to taub lossis peb raws li peb kev noj qab nyob zoo, kev kho kab mob kev nkeeg ces peb muab mus rau feem ntsuj plig, feem peb txhais txawv lawm, yog peb muab txhais txawv lawm no ces ntawm koj tus kheej ne koj xav hais tias cov tib neeg uas muab qhov ntawd piv txwv yom, cov tib neeg hnov suab ntawd no yeej yog 100% raug dab los, los koj xav hais tias yeej muaj feem rau wb coj los tham kom peb paub hais tias, o, qhov no yeej yog sab ntsuj plig lossis qhov no yog sab mental illness lossis qhov no yog sab mental health na. Es kom peb qhia rau cov uas peb haiv Hmoob hais tias peb yeej tsis yuav ntaus nqi hais tias tsis muaj mob rau sab ntsuj plig, tsis muaj mob rau sab nqaij daim tawv. Yeej muaj tab sis mas muaj qee yam peb hais tias yog mob rau sab ntsuj plig sab nqaij daim tawv tab sis tseeb tiag nws yog mob rau ntawm tus cwj pwm txoj kev xav, lub paj hlwb tej lub sij hawm yom, lossis ntawm yus tus kheej raug tsim txom es yus cia li muab xav yuam kev tag no. Yog peb yuav tsum xav li nuav, ib yam kws koj lub cev muaj ntau ntau yam ntawm koj lub cev yom, yog koj mob qhov muag na, koj tsis coj koj ob lub qhov muag mus rau tus kws khu ko taw le, yus mus nrhav ib tug kws nws yog tus kws nws kawm lug saib lub qhov muag yuav ua li caag txhaj li khu tau lossis puag li caag lawm yom. Los yog koj, kuv muaj ib tug ntsuab ze kws nws tes hauj lwm yog xaws tuab neeg cov ntiv tes yog puab muab tu lawm, nws ua li hov xwb na, nws yog tus kws keej keej rau qhov ntawd na, es yog koj tus ntiv tes tu no tej koj yuav tsum mus ntsib nws yom. Tes tuab yam li ntawd yog ib tug tuab neeg muaj mob li ntawd es nws hnov suab lawm no tes nws yuav tsum mus ntsib tus tuab neeg kws ntab tau dlaab. Es yog ntab tsis tau no tes yuav tau tas tej zag tsis yog qhov ntawd ntshe yog lwm yam os, tes nws yuav tau mus nrhav lwm tus paab yom. Tej zag yog nws noj tshuaj ntsuab los paab tau nws no tes zoo mas nws khu tau nws lawm, tab sis tej tug no tes yog nws kev xaav muaj ib qho puag lawm lossis ib qho kws txawv txaav luj luj heev lawm no tes yuav tau mus nrhav ib tug kws yuav paab qhov ntawd no tes kuv peb txhob muab suav tas yog ib yam xwb. Es kuv peb to taub tas peb pum ib qho teeb meem tshwm sim, tab sis muaj ntau ntau yam kws peb yuav txhais tas yog li nuav, es peb tsis paub txhua caij kws peb mus khu lossis peb mus nrhav kev paab tag tag lawm es peb dlaws tau qhov ntawd peb los mam paab tau tus tuab neeg ntawd. Ua tsaug, ces qhov no mas tsis xav muab tham mus tham los tab sis xav muab tham kom tseeb yom, ces kuv nug koj peb los kom wb ho tawm tswv yim ua ke thiab ho sib cog kawm thiab ho kom nej ho sawv daws kawm nrog wb thiab. Peb Hmoob mas peb yeej muaj cov tib neeg muaj kev nyuaj siab. Ib txwm nyob teb chaws Los Tsuas los peb yeej paub lo lus ntawd yom, thiab peb thiaj siv lo lus ntawd, tab sis ua li puas tas koj hais qhov kev nyuaj siab no nws yog lo lus dav dav. Nim no peb kuj paub tias muaj ntau ntau, yog yuav muab Mis Kas qhov kev kawm los no ces nws muaj ntau ntau hom los ntawm kev nyuaj siab, tab sis raws li koj xav ne, thaum ub peb nyob, lam muab hais li peb nyob teb chaws Los Tsuas tab sis mas nim no los peb Hmoob tseem ib txhia tseem yeej coj li no. Tab sis lam muab hais li thaum i peb tsis tau yog neeg tawg rog no, peb nyob tim teb chaws Los Tsuas no, thaum peb muaj kev nyuaj siab tim ub no koj xav hais tias peb haiv Hmoob peb daws yuav teeb meem ntawm li cas? Raws li koj xav xwb, wb muab qhov ntawd coj los tham, yog wb thiaj li los tham tam sim no hais tias tom ntej no mus peb yuav kawm li cas ntxiv no na yom. Yog li puas tab koj has, ib tes yog coj mus rau yus cov kwv tij neej tsaa qhuab ntuag, yog puab txhawj xeeb txug yus los tes puab ntuag yus kom yus ua lub neej yus hloov, kom yus ua lub neej zoo. Qhov ntawd yog yus ua lub neej tsis sib haum xeeb nrog yus tus txwj nkawm no mas yog es muaj lus sib cav sib ceg, los sis yus ua tej yam txawv txawv es puab txhawj xeeb txug yus yom, ces yeej yog qhov kws peb qhuab ntuag, yog tsis hais leej nam leej txiv qhuab ntuag yus los sis kwv tij neej tsaa los sis cov thawj noj cov thawj coj puab qhuab ntuag yus ces zoo li kws paab tau rau qhov yog yus ua yus tsis hloov no ces yus nyob tsis tau nrug yus paab yus pawg ces yus tim ub mas yus yeej tsis muaj cuab kav yus mus nyob yus twm zeej na, ces yus yuav tsum yoog li suav dlawg yom. Ces zoo li kws feem ntau txawm yog muaj kev tu sab nyuaj sab los puab uv, yog uv tau ces uv ces dlhau ces dlhau li lawm hab. Tsis tau txhais tas puab qhov kev chim kev nyuaj sab ntawd pluj lawm tab sis zoo li kws qhov kws yus uv hab yus nyob suav dlawg ua li hov ces yus ca le ua li hov. Thiab txoj kev sib hlub kuv ntseeg tias tej zaum thaum ub txoj kev sib hlub sib pab yog sib pauj zog thiab tej yam los pab rau peb kom peb txhob tu noob xws li zaub mov noj thiab muaj vaj tse vov tshav vov nag thiab kev sib txhawb dag txhawb zog no ces qhov ntawd yog ib qho uas ua rau peb tuag tsis taus, peb tsis tu noob, ho peb lub siab lub ntsws txawm hais tias lwj tag los zoo nkaus li peb kuj lam nrog lawv nyob, tsuav lawv ho hlub los ntawm cov lus lossis twb tsis hais lus zoo los tsuav lawv ho hlub los ntawm qhov uas cev rau yus thiab ho caw yus mus ub mus no no xwb mas puas yog? Ces nim no peb nyob teb chaws Amelikas no ces zoo nkaus li peb ntshaw txoj kev sib haum xeeb tob tshaj ntawd lawm, rau qhov nim no lawv twb muaj ib lo lus hais tias luag muaj noj los nim no yus tsis yog pais ntshaw pais noj nqaij los, thaum ub mas yus ntshaw mus noj nqaij, nim no ces yeej yog mus rau kev sib raug zoo. Ces peb thiaj li tsis muaj txoj kev sib hlub zoo ib yam li qub thaum ub lawm yom, rau qhov txawm hais tias lawv muaj noj muaj haus los kuv twb muaj noj muaj haus hauv kuv vaj kuv tsev lawm xwb thiab no ces yog hais tias kuv hlub hlub nws thiab wb sib sib raug zoo no ces kuv mam li faib kuv lub sij hawm mus. Yog tias tsis tshua sib raug zoo los tsis tshua sib hlub no ces nim no ces tej zaum twb tsis tuaj noj lawm thiab no mas puas yog? Ces thaum ub ces ua li koj hais os, kev nyuaj siab yeej muaj tab sis mas vim peb yog haiv neeg txom txom nyem ces peb nyob tsis tau peb ib leeg twm zeej ces peb thiaj li sib yoog sib yoog nyob ua ke dhau lawm thiab. Hab yeej muaj kev paab lug ntawm ua neeb los ua neeb khu los tej yaam li ntawd lossis thov Vaajtswv los pawg ntseeg txhawb hab paab los no ces peb yeej muaj tej yaam kws lug paab dlhau qhov kws ntuag hab qhuab ntuag xwb yom. Ces ob yaam ntawd zoo li kws yog ob yaam kws peb siv tshaaj yom. Koj puas xav hais tias peb Hmoob muaj ib txoj kev ntseeg hais tias, rau qhov peb ntseeg hais tias peb tsis yog tias ua lub neej no xwb, peb yeej muaj qhov uas yuav los thawj thiab ua tiam ua neej dua na, koj puas xav tias peb Hmoob muaj qhov ntseeg hais tias txawm yus tau daim ntawv ntuag es yus txom txom nyem tam sim no yus muaj kev nyuaj siab puas siab puas ntsws los yus ua tus neeg zoo, vim qhov ntawd yog qhov uas peb Hmoob hais tias yog ib qho tshwj xeeb zoo tshaj plaws. Yus ua tus neeg zoo es yus ua siab ntev, yus uv, yus pheej dhau qhov phem phem no kom fab lwm tiam yus thiaj li tau los ua tus neeg zoo thiab na. Koj puas xav tias qhov ntawd yog qhov peb Hmoob yav lub neej qub qab peb khaws tob tob peb lub siab hais tias ua tus neeg zoo ua siab ntev thiab uv, es lwm tiam peb thiaj li tau lub neej zoo, yog peb phem phem ces lwm tiam peb yuav tau lub neej phem. Kuv xav tias yeej muaj tseeb li koj has ko, yog ib qho kws peb ntseeg es paab tau peb uv, yog paab tau peb ua sab ntev, paab tau peb tiv kuas dlhau qhov txom txom nyem. Tes qhov ntawd yeej paab, tab sis ib qho luj heev kws peb tsis tau has txug kws tshwm sim hauv peb cov Hmoob mas yog kev kws peb yog ua pas nyuv, peb yog cov kws tawg rog es peb qhov kws yus ntsib ib yaam luj luj heev kws txhua yim yeej muaj ib tug los ob tug tuab neeg kws taag sim neej vim rau qhov peb muaj kev tsuv rog ntawd. Tes zoo li kws qhov yog yuav has txug saab kev xaav no tes muaj ib tug mob luj luj heev kws feem coob peb tau ntsib lawm na. No tes kuv xaav tas ib qho tog kws peb cov teeb meem huv peb zej zog fuas vaam luj luj twb yog lug ntawm qhov kws peb coob leej coob tug tau ntsib kev pluj kev tuag le ntawd. Tej yaam le ntawd hloov peb kev xaav, hloov peb qhov kws peb pum peb tug kheej, qhov kws peb pum lwm tug, qhov kws peb pum yaam peb suab. No tes tej yaam no ib yaam luj luj mas kav muab hu ua trauma. Peb yuav txhais lug trauma no tes txhais tau tas koj ntsib ib yaam kws luj luj heev ua rau koj xaav tas ntshe koj yuav tuag lossis koj pum ib tug tuab neeg kws nwg tuag lawm. Es zoo li kws qhov kws phom sij hov ze ze koj heev, tes koj lub cev ca le deg qhov has tas yuav muaj ntshai heev na. Tes twb 20 xyoo tom qaab lawm los koj pheej tseem muaj qhov kws ua ib plag kuv lub neej taag ne lossis yug muaj qhov kws yug pheej zoo li yug kev xaav pheej tseem nyob tom qaab kws thaum lub sij hawm kws antalais lossis phom sij heev tam sim ntawd na. Tes qhov ntawd ib qho kws kuv xaav tas tshwm ua rau peb zej zog pum tuab neeg mob sab mob ntsws ntawm sab nqaj tawv hab ntawm sab ntsuj plig hab ntawm kev xaav ntau heev lug rau qhov ntawd. Peb yuav tsum leeg paub tas kev ua tsum ua tsog luj le ntawd yog ib qho kws kuv tsis paub lu lug emergency tej yaam le ntawd na. Tej yaam phom sij kws ua rau peb zoo li kws peb tug cwj pwm hais li Hmoob coj le hloov le na. Es peb yuav tsum to taub qhov ntawd. Qhov koj hais ko mas nws yog ib qho tseem ceeb kawg nkaus kom peb ras txog thiab kom peb muab qhov ntawd coj los kawm ntxiv, rau qhov yog yuav muab hais no ces peb yeej yog ib haiv neeg uas tawg rog, peb kuj yog ib haiv neeg uas raug luag tsim txom los ntawm ib txwm yog peb muab hais rau poj koob yawm koob los ntawm Suav teb los ces yeej raug Suav tsim txom thiab. Peb kuj yog ib haiv neeg uas tsis muaj teb muaj chaw thiab no ces ntau ntau yam li ntawd peb kuj muab khaws rau hauv peb lub siab ib tiam rau ib tiam yom. Tab sis mas qhov Doctor Paj Fuab koj hais ko ces nws yog qhov tseem ceeb vim hais tias thaum peb khiav Nyab Laj ntawd na, rau qhov peb tsis paub peb poj koob yawm koob lawv khiav Suav teb li cas, tab sis peb tsuas paub tias thaum peb khiav Nyab Laj, rau qhov koj thiab kuv mas wb yug teb chaws Los Tsuas ces wb kuj paub hais tias khiav teb chaws Nyab Laj zoo li cas. Ces thaum ntawd ces peb muaj lub ntshai rwg, puas yog? Peb yeej muaj lub uas poob plig, peb yeej muaj lub uas poob siab, peb yeej muaj lub uas ntau ntau yam los li ntawd ceeb no mas puas yog? Ces vim peb Hmoob hais tias tej ntawd yog ceeb poob plig tej ntawd ces thiab ntshai rwg rau ces peb xaiv ceeb, peb hu plig, peb ua neeb kho, peb thov Vajtswv. Tab sis mas nim no raws li koj piav piav ko ces koj hais qhov tias Meskas thiab wb kawm tau hais tias tej ntawd yeej muaj tab sis mas koj hu plig tas hu plig tuaj los zoo nkaus li nws tsis daws koj qhov teeb meem tas tas no mas puas yog? Zoo nkaus li lub yias koj muab txhuam mus cas los nws yeej tseem tshuav ib qhov khub. Vim hais tias qhov Doctor Paj Fuab hais mas vim hais tias koj pab sab ntsuj plig los tseem tshuav koj lub hlwb tseem nco tau hais tias ntshai txoj kev ntshai rwg no ntshai loj npaum li cas, txoj kev ceeb sob no ceeb loj npaum li cas, txoj kev poob plig no poob loj npaum li cas. Lub daim duab uas ua li hais ua movie tawm hauv yus lub hlwb mas tas mus li xwb rau cov neeg uas mob trauma lossis PTSD loj tshaj plaws. Ces tej yam no yog tej yam tswv yim tshiab uas peb tau tuaj nyob teb chaws Amelikas no lawm. Ces peb yuav tsum tau kawm los pab peb thiab. Qhov ntawd tsis txhais tau tias wb yuav hais tias kom nej tso tseg kev ua neeb ua yaig, kev thov Vajtswv, kev kho lub cev ntaj ntsug, kev xaiv ceeb, kev nchos ceeb, wb tsis hais li ntawd tab sis wb hais tias nim no peb kawm tau hais tias zoo nkaus li peb tus mob tob tob heev li lawm. Ces yog li koj hais, Doctor Kaj Yeeb, ib qho kws peb yuav tsum to taub tas ntawm koj tus kheej muaj ntau ntau hom na yom. Ib yog koj lub cev kws koj yuav tsum mus ntsib tus kws khu mob kws nws paub tas koj lub cev dlha li cas. Ob yog koj tus ntsuj plig koj yuav tau ntshav tus kws paab hab paub txug sab ntawd, tsis has tus nam neeb txiv neeb lossis tus xib fwb, tus kws coj koj ntawm sab ntsuj plig. Hab peb yuav tsum paub tas peb tus kheej no muaj qhov kws peb xaav yom, kev xaav ntawm yus lub hlwb hab kev xaav ntawm yus lub sab, thinking hab feeling yom. Ib qho kws tu ncua heev rau peb, peb Moob peb tsis muaj lu lug kws has txug qhov kws yus lub sab na yom, yus lub sab peb tsuas pheej tas mob lossis tu sab los chim sab, tab sis peb tsis muaj lug lug tas muab tag nrho cov ho ua ke hu li cas no yom, peb pheej tas kev xaav xwb no. Tab sis yog li ntawd wb yuav tau siv tas kev xaav ntawm yus lub hlwb, yus xaav hab kev xaav ntawm yus lub sab. Kws txawm yog yus lub xaav li cas los yus lub sab nws xaav nws lwm qhov li na yom. Thiab yog yuav muab hais li koj hais ko no ces peb Hmoob siv ib lo lus hais tias yus yeej yog neeg muaj siab muaj ntsws. Ces lo lus ntawd nws yog yuav hais tias koj yog ib tug neeg muaj siab muaj ntsws no ces txhais tau tias koj kuj paub tu siab, koj kuj paub chim, koj kuj paub mob siab, koj kuj paub zoo siab. Ces txhais tau tias yog luag ua phem rau yus, yog luag ua muab yus quab yuam lossis ua rau yus ceeb loj rau hauv lawm no ces vim yus yog neeg muaj siab muaj ntsws ces nws yeej yuav kawj ua teeb meem rau hauv yus lub siab lub ntsws ntev ntev tob tob thiab no ces qhov no yog qhov uas wb kawm tawm los hais tias koj yog neeg muaj siab muaj ntsws ces koj yeej yuav muaj hnub tsaus ntuj nti, koj yeej yuav muaj hnub kaj siab. Tab sis yog koj muaj ntau hnub tsaus ntuj tshaj no ces ntev mus ces nws yuav ua teeb meem rau koj los ntawm qhov mental health no ces wb thiaj li muab hais ob peb yam li no vim peb Hmoob tsis muaj lus tas tas ces thiaj li hais ntau ntau qhov coj los sib dhos ua ke kom ntseeg thiab cia siab tias nej ho yuav tau taub qhov no. Vim hais tias raws li thaum ub kuv nyuam qhuav pib ua hauj lwm mas peb sij xav hais tias ua cas es peb Hmoob tsis mus nrhiav kev pab rau txoj kev nyuaj siab kiag li, ua cas peb tsis mus ntsib mental health li, es peb twb muaj muaj kev nyuaj siab na. Thaum ntawd coob coob tug cov tib neeg tshawb fawb lawv tias o, qhov ntawd vim hais tias peb yog neeg txom nyem peb tsis muaj nyiaj mus them cov nqi ntawd. Qhov ob peb tsis muaj tus paub hais lus Hmoob. Qhov peb peb tsis muaj neeg zov peb cov me nyuam peb thiaj li mus cuag tsis tau cov thaj maum pab peb tej kev nyuaj siab ntawd. Tab sis kuv muab saib thiab saib los kuv kuj xav tias qhov ntawd yeej muaj tseeb tiag tab sis mas qhov loj tshaj plaws yog lawv twb tsis paub tias peb txoj hauj lwm peb pab tau lawv li cas vim hais tias thaum twg lawv muaj teeb meem lawv twb ib tag hmo los lawv twb mus nrhiav tau tus niam neeb txiv neeb, lawv twb ho mus puag California mus puag Nplog teb mus nrhiav tshuaj ntsuab. Ces qhov tseem ceeb yog lawv tsis paub tias peb txoj kev pab no pab tau li cas es lawv thiaj li tsis tuaj nrhiav kev pab los ntawm peb. Tab sis thaum lawv to taub tias peb kev pab no pab tau li cas no ces tej zaum lawv kuj mob siab nrhiav peb txoj kev pab npaum li lawv mus nrhiav tus xib hwb, tus niam neeb txiv neeb, tus ua neeb ua yaig, tus saib yaig, tus muab tshuaj ntsuab thiab no mas kuv xav na. Ces nyiaj txiag nws kuj tsis yog qhov teeb meem, tsav tsheb mus los kuj tsis yog qhov teeb meem. Yog hais tias lawv paub hais tias qhov ntawd yuav pab tau lawv no ces lawv yeej yuav nrhiav txoj hau kev tuaj cuag tau peb no ces wb thiaj li piav tej no rau sawv daws kom sawv daws paub. Yeej yog li ntawd. Ib qho kws kuv xaav kom peb tig lug saib hab yog qhov kws peb pheej xaav tas yog ib tug tuab neeg ua tej yaam txawv txawv li kws txu nws txuj sa los lossis txu lwm tug txuj sa na, ces peb pheej muab yooj yim rau peb lam tas vim nws yog tuab neeg phem, yog nws tus cwj pwm phem, nws yeej xeeb tau tus cwj pwm zoo li hov ces paab tsis tau. Yog peb suav li ntawd lawm no ces txhais tau tas khuv tsis tau, paab tsis tau. Es yog peb muab qhov kev xaav ntawd pov tseg, peb tas o, dlaab kuj tsis tshwm sim nws tus kheej los nws lub neej los nws kev xaav los nws lub sab kev xaav, es puas yuav nrhav tau kev paab rau qhov ntawd no ces yog peb xaav li ntawd no, tus tuab neeg ntawd yuav muaj sij hawm lossis muaj ua kaj kws peb yuav lug paab tau nws thiab nws yuav qhib siab los txais kev pab zog. Yog qhov koj hais ko yeej yog ib qho tseem ceeb vim hais tias piv txwv na, piv txwv tias koj muaj ib tug tib neeg uas nws tau ua phem ua qias rau lwm leej lwm tus na yom, mas peb Hmoob mas peb cia li hais tias o, nws yog noob phem noob qias lossis peb hais tias o, nws raug dab lawm es nws thiaj ua phem ua qias no na ces zoo nkaus li peb cia li hais tias qhov teeb meem no yog qhov uas peb kho tsis tau lossis peb tsuas kho tau tias yog nws raug dab ces peb tsuas ua neeb kho seb nws puas hloov tus cwj pwm xwb. Peb twb tsis pom tias tej zaum nws lub siab yeej yog ib lub siab coj li ntawd tab sis mas yog nws nrhiav kev pab no ces tej zaum nws yuav to taub nws tus kheej ces nws yuav hloov tau no ces zoo nkaus li ua li koj hais peb thaum peb muab ntaus nqi kiag hais tias o, tus tib neeg no yeej yog ib tug tib neeg zoo li no, nws yeej yog tus neeg phem, nws yeej yog noob phem, nws yeej yog raug li no no ces zoo nkaus li peb twb kaw txoj kev hais tias mus nrhiav kev pab rau txoj kev nyuaj siab lawm. Rau qhov peb yeej paub tias peb ua neej nyob no mas leej twg los yeej ntshaw qhov zoo xwb os, tsis muaj leej twg ntshaw qhov phem. Tab sis thaum ib tug tib neeg nws ua tau qhov phem lawm no ces peb yuav tsum tau paub thiab qhib siab rau tswv yim nyob teb chaws Amelikas no hais tias yeej muaj kev pab, txhob rawm tag kev cia siab rau qhov ntawd no mas yom. Yog li ces kuv muab ib qho piv txwv rau peb kom peb to taub. Peb cov Hmoob kws peb tuaj tim Nplog teb tuaj mas feem coob yom, 90 percent mas peb yog cov kws qig qig taub. Ua cas es peb tuaj nyob ib tas xwb es peb cov me tub me nyuam mas sab tshaj peb, tej tug twb sab ib yam li cov tawv dlawb kws muaj 6 feet yom. Ces peb xaav tsis thoob tas ua, peb xaav tas tsis muaj huv peb noob kws yuav sab npaum li ntawd yom. Qhov tseem ceeb yog peb txom nyem khwv khwv heev tsis muaj vitamin noj, ces peb tsuas yog muab tej yam ntawd rau peb lub cev xwb ces peb luj hlub tsis tau qhov kws peb yeej muaj huv peb lawm tab sis yog peb tsis muaj cov zaub mov noj zoo no ces peb sab tsis tau txug qhov ntawd. Tab sis peb cov me tub me nyuam xeeb leej xeeb ntxwv puab tau tau zoo noj heev ces tug kws twb muaj huv puab lub cev lawm ces puab sab tau yom. Ces ib yam li nuav es kuas peb to taub ces txhob xaav has tas o, peb Hmoob ces yog tus cwj pwm xwb cov tuab neeg phem ces yeej yuav dlhau mus ua phem yom. Tab sis yog muaj qhov kws peb muab tau zaub mov zoo rau puab noj, paab puab es sub puab txhaj le luj hlub le kws puab muaj peev xwm luj hlub tau no ces peb yuav paab tau ib tam dhau ib tam kuas puab haj yam luj hlub haj zoo tshaj le kws peb thaum kws yaav taag lug kws peb tsis muaj kev paab le nuav. Ces txhais tau hais tias cov kev pab los rau cov tib neeg muaj kev nyuaj siab ces nws zoo li tej zaub mov tshiab, tej zaub mov txawv es yuav ua rau peb loj hlob zoo tshaj li yav tas los no mas puas yog? Ces wb thiaj li ho muab tham tej no kom nej ho qhib siab rau tej tswv yim tshiab no hais tias zoo li tej zaub mov tshiab peb tuaj txog teb chaws Amelikas no peb noj tau ntau yam a ham tshiab. Thaum ub peb tuaj mas peb tsis tau noj mov mas peb cuag li tshaib plab, tab sis nim no peb noj xa lav xwb los peb kuj noj tau lawm thiab peb kuj tsis tshaib plab pes tsawg thiab peb kuj paub tias noj xa lav xwb los nws kuj zoo rau peb lub cev ntaj ntsug thiab no ces tej tswv yim uas wb yuav tham tom ntej no nws kuj yog ib qho vam thiab cia siab tias yuav pab tau nej. Vim hais tias yog peb muab hais kab mob rau kev nyuaj siab na, ok, kab mob rau kev nyuaj siab mas piv txwv tias yog peb hais tias tus tib neeg, ib tug tib neeg ntawd muab hais piv txwv tias nws tsaug tsis tau zog, yog nws pw mas pw tsis tsaug zog kiag li, nws tsuas xav txog ub txog no tas mus li xwb, nws tsis qab los noj mov, nws ntsoos ntsoos, nws tu siab no ces yog peb muab hais los rau ntawm peb Hmoob kiag xwb no ces peb hais tias o tus ntawd ntshe nws muaj mob rau lub cev ntaj ntsug lossis ntshe nws tus ntsuj tus plig tsis npuab nws lub cev lawm ces peb yuav tsum tau mus kho li ntawd. Tab sis mas nim no peb hnov hnov hais tias ib txhia tib neeg txawm ua neeb ua yaig npaum li cas, thov Vajtswv npaum li cas, noj tshuaj npaum li cas los tseem tsis pab qees. Ces qhov ntawd qhia tau hais tias nim no peb yuav tsum kawm hais tias ub yog hais tias nws tsis yog sab ntsuj plig, yog tias nws tsis yog lub cev ntaj ntsug no, nws yog dab tsi no ces wb thiaj li hais tias yog ntawd wb muab tej no coj los tham, vim hais tias xav kom nej paub tias yog koj muaj cov teeb meem zoo li ntawd lawm na yom, tej zaum koj kuj yog muaj major depression no na, yog es tej zaum nws kuj tsis yog sab ntsuj plig thiab nws tsis yog lub cev ntaj ntsug xwb no ces peb thiaj yuav muab cov symptoms lossis cov uas kab mob li no hais tias nws tshwm sim li cas, es nws yog tias nws tshwm sim zoo li no no ces tej zaum koj muaj mob rau kev nyuaj siab rau lub npe hu li no. Yog hais tias koj cov symptoms lossis koj cov kab mob ntawd nws tshwm sim txawv kiag li no no ces tej zaum koj kuj muaj kab mob kev nyuaj siab rau qhov no no ces nws muaj ob peb lub npe li tus mob rau lub cev ntaj ntsug thiab. Yeej yog li ntawd. Es kuv peb nkaag sab has tas koj tus kheej muaj ntau ntau qhov, ntau ntau hom es koj yuav tau nrhav kev paab rau taag nrho li ntawm koj tus ntsuj plig, ntawm koj sab nqaj tawv, hab ntawm koj kev xaav, kev lub sab. Tsis tas li ntawd xwb, peb kuj xav txhawb kom nej ho kawm cov lus tshiab. Ua li pas Doctor Paaj Fuab hais, peb twb tuaj noj zaub mov tshiab, peb twb pom ntau yam peb hloov lawm no ces cov lus tshiab los hais txog peb tej kev kab mob kev nkeeg no los wb kuj xav kom nej kawm tau thiab. Xws li peb hais tias nyuaj siab, nyuaj siab no peb tsis paub qhov ntawd yog txhais li cas, tab sis peb paub tias peb ua neej nyob peb sawv daws muaj kev nyuaj siab. Tab sis nim no peb kuj ho yuav tsum tau los siv cov lus xws li hais tias koj muaj kev nyuaj siab xwb los koj muaj tus mob nyuaj siab. Rau qhov kev nyuaj siab no ces peb sawv daws yeej muaj na, puas yog? Yus yeej nyuaj siab txog lub neej, yeej nyuaj siab txog Tej huab cua tsis zoo los yus kuj nyuaj siab, tej nuj nqis yus laib them los yus kuj nyuaj siab, kev kawm ntaub kawm ntawv, kev ua laj ua luam los yus kuj nyuaj siab, hais lus tsis sib haum nrog yus tej txheeb tej ze, tej phooj tej ywg los yus nyuaj siab. Tab sis mas muaj ib qho uas yog koj poob kiag rau tus mob nyuaj siab lawm no ces thaum ntawd yog qhov ib nyuag nyuaj zog, thaum ntawd yog qhov uas tej zaum yus daws yus ib leeg xwb tsis tau lawm, thaum ntawd yog qhov yus yuav tsum tau tawm tswv yim tham tawm nrhiav kev pab, rau qhov nws yog ib qho loj tshaj li txoj kev nyuaj siab xwb no ces cov lus tshiab no xav kom nej to taub thiab. Thaum peb siv hais tias tus mob nyuaj siab no ces nws tsis yog tias koj vwm, nws tsis yog tias koj xiam hlwb, nws yog tias koj muaj ib tug mob nyuaj siab lawm. Xav paub seb tus mob nyuaj siab ntawd yog dab tsi tiag tiag, nws puas yog los ntawm kev txhawj dhau hwv, nws puas yog los ntawm kev puas siab puas ntsws, lwj siab lwj ntsws, tu siab hwv, nws puas yog los ntawm kev ntshai ceeb tej ntawd, nws puas yog los ntawm hnov suab tej ntawd no ces nws muaj ntau hom no ces qhov no wb yuav a thib npais tom ntej no mus hais tias yog dab tsi kom nej thiaj paub nej tus kheej, es kom nej piav tsis tau rau lwm leej tus los kom nej hnov wb cov lus no ces nej thiaj paub tias, ub, tej zaum tus ntawd yog kuv as. Thaj maum lawv yeej kuaj los roj ntsha yeej zoo xwb, lawv yeej hais tias tsis muaj dab tsi, niam neeb yeej hais tias tsis yog dab tsi, yog li no ntshe yog qhov no lawm no. Hab tsis tag li ntawd, ntau zag tsis yog ib yam tab sis yog ob peb yam lus sib tshooj ua ke es txhaj li nyuaj nyuaj dlaws. Yog peb pheej peb dlaws tau ob qho tab sis tshuav ib qho no ces ntau zag peb yuav tau mus dlaws qhov ntawd es tus tuab neeg txhaj li nyob huv xeeb tag nrho ntawm nws tus kheej hab ntawm nws txuj kev sib tsaug zog ntsws leej lwm tug. Tsis xav kom qhov no los ib qho chaw txaj muag rau nej tham vim peb Hmoob sib hais tias hais cov lus tsis zoo thaum yus muaj kev nyuaj siab no yog phim npab xiam hlwb li puas tas kuv hais. Qhov no tsis xav kom ib qho chaw txaj muag kom nej to taub hais tias tej yam no peb yuav tsum muab tham tawm kom peb dim pas thiab. Yog hais tias tom ntej no mus yog wb hais ib co lus ho raug nej, nej kuj ho xav paub ntxiv no los wb cov lus xwb tsis yog qhov xaus rau nej na, wb cov lus yog qhov pib xwb os, kom nej paub nej tus kheej. Yog nej lossis nej toob kas kev pab vim nej kuj muaj tus mob nyuaj siab lawm no ces nej yuav tsum tau mus nrhiav ib tug pab nej. Wb cov lus no tsis yog qhov uas yuav pab daws nej txoj kev nyuaj siab, qhov no yog qhia kom nej kawm tau nej tus kheej me ntsis xwb no. Ok, ces wb hais li no seb koj puas muaj lo lus xaus ntxiv los txhawb peb cov kwv tij neej tsa Hmoob kom lawv ho ib meem mloog es kom lawv thiaj kawm tau. Kuv xav nqua hu mej hab mej yog haiv tuab neeg kws hlub mej cov me nyuam heev yom. Kuv has mej no sis kuv los tau ib yam li ntawd, peb hlub peb cov me tub me nyuam, peb cov xeeb leej xeeb ntxwv. Ces txawm yog koj tas qhov nuav tsis tsaug kuv no los yeej yuav tsaug koj cov me tub me nyuam, cov xeeb leej xeeb ntxwv, rau qhov puab tuaj nyob lub teb chaws tshab, kev xaav tshab, fuab cua tshab, ces puab yog cov kws to taub lawm tas yuav muaj qhov kws puab kev xaav moog tsis zoo lawm lossis puab lub sab xaav tau tej yam tsis zoo lawm no ces puab yuav nrhav kev paab os. Es qhov nuav tsis yog mej kawm rau mej xwb, tab sis mej kawm lug txhawb mej cov tub me nyuam hab cov xeeb leej xeeb ntxwv hab, es mej txhad li txhawb puab moog kom puab taag nrho puab tug kheej noj qaab nyob zoo huv tuab si es yog rau puab hab. Ua koj tsaug Doctor Paj Huab, koj cov lus ko yeej yog cov lus tseem ceeb vim hais tias dhau peb tiag lawm ces cov hluas nim no lawv yuav xav nrhiav kev noj qab nyob zoo, kev kaj siab thiab no ces tej lub sij hawm lawv kuj ho yuav los hais tias lawv nyuaj nyuaj siab li lawv xav tuag, lawv nyuaj nyuaj siab li lawv xav mus ntsib tus thaj maum no los kom nej ho qhib siab rau lawv thiab to taub tias lawv txoj kev nrhiav kev pab txawv peb txoj lawm thiab. Es peb txhob cem lawv thiab peb txhob hais tias, o, qhov ko xwb koj pais pab lawv, lawv pab tsis tau koj, koj pais pab lawv, tej yam koj yuav tsum pab yus tus kheej xwb os. Txhob hais cov lus ntawd vim hais tias tej zaum lawv twb kawg tswv yim kawg kev lawm lawv thiaj li xav tuaj ntsib cov uas kawm tawm los pab tib neeg kom yeej lawv tej kev nyuaj siab ne, kom hais lus txhawb lawv thiab vim tias nim no peb tu tej me tub me nyuam rau tiam tshiab lawm. Tiam tshiab nws yog ib qho peb kuj tsis to taub meej meej tab sis kom peb paub hais tias muaj ntau yam kev pab. Peb tuaj txog teb chaws Amelikas no zoo li puas tas Doctor Paj Huab hais tas hais thiab cov zaub mov peb noj muaj ntau ntau yam lawm, ces kev pab los nws zoo ib yam li ntawd muaj ntau ntau yam lawm. Saib seb yus qhib siab rau txoj kev pab twg xwb. Yog yus xav nrhiav kev pab ces yeej muaj nplawg ntiag, yus yuav tsum nrhiav qhov uas nws los nkag yus kis thiab los daws tau yus tej kev nyuaj siab. Zoo sab kuv me tub ntsuj wb koom rau qhov nuav hab es lwm zag peb mam has ntxiv hab has tub tshaaj nuav peb mam tshawb tej qhov mob kws Meskas twb ntsuag tau tas nuav ib qho mob no peb mam tham txug hab peb mam muab nthuav kuas tub hab paab rau kuas mej tau zoo le caag hab yuav ua le caag txhad le paab tau. Ok, peb mam li sib ntsib lwm zaus, ua tsaug nej tseem koom nrog wb thiab. Sib ntsib dlua.